Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Sekretariadu Rekrutamentu PNTL, fó sai ba públiku katak, kandidatu PNTL foun ne'ebé liu selesaun dokumentus hamutuk 12.851. Ohin, loron kinta-feira, loron 2 fulan Outubru, tinan 2025. Sekretariadu Rekrutamentu PNTL nian sei fó sai ba públiku rezultadu verifikasaun dokumentus ne'ebé maka kandidatu sira submete mai iha sekretariadu. Sekretariadu Rekrutamentu simu dokumentu hirak-ne'e ne'ebé submete mai husi pontu fokál kada munisípiu ida nian. Lista ne'ebé hatama mai iha sekretariadu hamutuk 13.770. Ne'ebé kompostu husi mane 10.255, no feto 3.515. Hosi totál kandidatu sira ne'ebé mak submete sira-nia dokumentu, Sekretariadu Rekrutamentu halo verifikasaun, i to'o ikus mai hetan kandidatu sira ne'ebé admitidu hamutuk 12.851, mane 9.529, feto 3.322. Ne'ebé mak admitidu katak selesaun dokumentu liu. Ba sira ne'ebé la admitidu, mane 726, feto 193. Hamutuk 919. Ne'ebé sira ne'ebé maka la admitidu iha selesaun dokumentu. Hosi fatin ne'e mós atu fó sai ba públiku katak tuir loloos ezame ne'e realiza iha dia 5 de outubro de 2025, maibé tanba prosesu verifikasaun dokumentus ne'e presiza tempu, tanba tenke haree didi'ak, tanba ne'e maka júri do konkursu deside ezame sei realiza fali iha dia 12 de outubro de 2025. Ne'ebé ho nia oráriu hanesan tuirmai: 7 até 8 horas, kandidatu sira iha ona fatin ezame nian. 8 até 8:45, sei simu instrusaun hosi pontu fokál sira iha munisípiu kona-ba preparasaun ezame nian. 8:45 to'o 9:45, kandidatu sira tama ona iha aula ida-idak nian. Ne'ebé sira tuur ona sira fatin hodi halo preparasaun. 9:45 to'o iha 9:55, distribuisaun matéria ezame ba kandidatu sira. Ne'ebé sira tuur ona sira fatin, depois ekipa vijilante sei fahe matéria ba kandidatu sira. 10 até 12:30, 10 até 12:30, ezame hala'o. Ne'ebé hahú iha tuku 10 loloos, ezame hahú.